ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯥꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 9-10 ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯦꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯣꯁꯟ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯨꯏꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯀꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯨ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯕꯕꯥ, ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ..." "ꯍꯥ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯍꯦ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯄꯥ." "ꯑꯁ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯔꯣꯃꯦꯁ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯟꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯃꯦꯁꯇꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯋꯥꯈꯜꯃꯛꯇꯤ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯃꯦꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯗꯥꯎꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯗꯕꯜ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯁꯅ, "ꯇꯣꯝꯕꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯑꯍꯧꯗ ꯁꯨꯔꯁ, ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫
Natragana garido inminarasiro. Yarnida Dasuras. Asum hek Ramesu yarani haidoklui. Madudagi amaduso adumak sankri. Kona changkraba matungda arembagi yarani haidoklui khalei. Rames matanda haujikta thabal phaba matam asida leheuri. Asumna leiringai nupi amakak soli mali. Makhongna mahake tamna laami. Mado Rames ti kaya yung sulubanati adubo manak yausilaklaga tumina Rames ki matungda leptuna leikri. Rames ahanbadadi magi gari ado yung famthokpa yingi adubo tungda kanagumba ama lepa manba ado ningsinglakpadagi tungfat onthoktuна yenglubadadi. Leptuna leiremliba aduda khangprek khangna laurai. Kanaro? Nupi ado mamay no thaduna karimata khumda leptuna lei. Amokso Rames to kharak taptharaga hangai. Kanaro me kari pongge habani. Matam adira soli mali tablakna khonjal amana. Dibya khoigi yumse kadomdano. Maduda Rames na ingagakna. Dibya haidi. Magi nupado Rosan gobani. Oh, adudi ay taymane. Ay nupado gi manaw nupani. Ay susangadabani yumda. Ay gajangmina krase haibu ay gari se yakidri. Nupido hoy may hairamda domina adamak Dibya gi mayam tamna changkri. Adabo Rames tu uhodabani na magi ngangfam thokpa nupi adu lairiboy ningduda ngangduna lehawi. Adabo nongkhalakpada de lairamdi. Maduda amuksu Rames tu soy lawi. Thabal mangal aduda laptak na nupi adu ubra yengi adabo ukhidri. Tasengna yumlomda changkrabra natragana kadomda chatkrabano khalai. Asumna lepaga yengduna lairingai mahaki gari ado matanta start haurai. Rames masado matungda khangprek khangi ngasidi. Miholdo handakti kana chongkhalai. Aduna sormapi hole. Rames na hais karino ni ngasisiba. Asi haiduna tapna gari ado yengi aduga tapna sangsilaga gari aduda kakhali. Aduga gari ado yarabra haina sektawi. Handakti yarab mali. Gari ado inthuduna wakal khar yangna gari ado thaurakli. Adubu thabal mangal aduda yeibada mahaki gari maning aduda nupi ama tongbagi mami ado leimaide tari. Madu mahakti khangbanate. Asamna Rames yum yori. Mahaki yum ado yorakpadadi matay magi yum ado haifit yengi mamang thong ado kari tauri. Imong mitum drimale khali loinana mayama matay masu imong dalari boy khali. Adubu mahakti imong da sangli. Imong changnam daidadi masado kirum law purnina adubu karisu khanjiluda imong da adumok changkri. Imong duda mahaki nupi Rosnina asum hanglai. Tama kaidorege ngasidi thabak yamna thinga ina. Tamo da call toge tarambani da thongal da gari makol tabaduda tawdrabani. Maduda Rames to thokiba wari pumbadu tamge tawi adubu mahaki nupi adu ki khragani pakhat khragani khanduna kari mata haidri. Madugi mahutta wahang oma oina hanglai. Itay mo HUIDROMBA milakpagi makol ga takibro. Tatebo kidaurage. Kasu tawdena. Asam na makoy adido tumda nabasam sari adobo. Rames ti phamung da lungna hiptuna masado kirumbu inung nungaiti. Hek tum thakibaga so onthokpa mang ama mangli. Mang aduda Rames mi chatnadraba mang amagi lambida chatlami. Akoy bado mamli tawbanina khagadi akiba phawrami. Mahaki mangdadi mayamba matay machatli aduga mahaki matungdana mahaki nupi asumna sum chatlamadagi mayama matay ma adu kuchat niyom chumlagti amadi masama udo thek dana gigi lawbo makai chatli. Maduda Rames kaidore hangubada laimaida makai animaktu tuki aduga arapada nupi manba amakhakna liptuna makoyba yengluna leiri. Adubu Rames mayamba adu laimaida tariba aduda changsinduna kunshili. Hagatuna yenglubadadi mayamba Rosanadu mamaido nama yaurumdri. Nakana tariba matay madusu yenglubada mamit animaktu yaudana. Makhong adu piding kauraga kaplaga lairami. Aduga nungkhalakpa matamdadi lamna ukhiba nupi adu mahaki hek mamangda leptuna mangonda chadawa makai yengduna lairami.
Maya adu launa katharektuna mangonda chiknanabagidmakta mangonda tawrakpada Ramesh tung haladuna lebakta sitlaga hantorakpa matamda mahaki nupi Rosni da thingzili mahaki nupi aduna lengzumda paiduna chingkhatpirai Ramesh to hatu hobe mahaki nupi adugi khudang adu tap paiduna mafam asidagi chenthorake taw adubu mahaki nupi adudi mahaki nupi oiramdri ngasamake bahakda yamna kina mayukna khiba misakto oirami khudaktuda Ramesh khujeng adu kanthoktuna ngauri phai kuyeng yenglai leimaida taduna leiriba mayamba amade matai maso misak adugo chap manaba akiba safamda tamna hogalai aduga mangonda ikoi koshina mayamba duna yenglai aduga khakna noktuna tamna changshilai Ramesh kimanbana hemanbadagi koilaw lawba hawraki asamasum tamna yomsilakpadagi Ramesh handakti tofam khangdraduna makoising adu namkhaiduna maikei khangdana chenthoraki adubu mahakna chenthorakliba asidi awangba chingthak ama oirambadagi masada control nga mahudaduna makhada taraklammi adubu aduki matik wangba mafam oibana ahangba malang aduda Ramesh ado phana hauna kana law kungi adubu hena kiribadi mahaki hek mathakta ngasai mahakna ukhiba thengnakiba adugumba mayam ama mahaki matungda pupu mathang tarai madu ubada amuke henna Ramesh to sigadawa leirabasu akiba pukhalli leimairomda ingtharui aduki mati wangbada leimaidi machet amata udi adubu nongthaklomdana kiraba sakpham kaya aduna mangonda chikkadabagi chagadabagi tanarai asum naksalakpa adudadi Ramesh upai leitraduna amuk kana laurakpada makeup to khangtok thorai mahara makeup tholakpada mamai mamik adudi humangna pungluplupi loinana Rosni su khangna hogalai tamo se kidawrage Rosanda sor thabe holi aduga mahagi nupida yengi Rosni na phi ama tawraga Ramesh ki mamai mamik adu humang sing adu taithokpi adubo mapandagi Radhakantana kaurai nipa macha kidawrage ne baba kastaude mukumang ama mangure Oh, pare irenjana pothar asamna mapa asi amuk changkhri aduga Ramesh di humang mapi pakna handri mahaki nupi adusu kari mangno hangdri maramdi mahakna su khara kiganbana adubu mapuroiba adugi sebadi tawbiri Ramesh khara ingtharappadagi hamungdagi tapna kumtharai aduga hairai ai isigita thauge aduga ngakta safadada phamaga ingaluge Magi napistu hairaga lehori Ramesh hamungdagi sandal tongdana kumthaраklaga thorai aduga chukhumda changi sing class amakak thaknanaba sem saringi chakhumgi thongnaugi mapa ado mayambagi ka aduga mapa chanarabanina asomda ngangnariba kaya ado mayak sengna tadrabaso manindi adumak tabani adubu ahing nongyai asida yamna thajadaba ongda mayambagi yum adomda murum sonba makol tari Ramesh ising duma thaksili aduga mapalomda thoraklaga mangonda lepi aduga manakung adu mayamagi yumlomda onsinduna haifet tai adubo handakti thoina tagidri karisu oiramdarba male khanduna amuk kada changlai aduga sofa thariba aduda famduna le nyaktang asida wakhal khalai madudi karino ngasigi mahakna mangriba tawriba thengnariba mayam siba amuktasu asigumba tamthiba mang ase mangdri karigumba khudong thiba tholakadoribano khanna kari sakina piribano khalai asumna khanduna leiringai ikhang khanghodana mahaki nupi adu ka adudagi kabli kanna lauri Ramesh khudak aduda aphing aphai oina chinsilai handakna Rosni du kamna phamungda famduna leirami kagi maisu thanbanina kaidorino loinadi uribani adubo Ramesh na changsinduna kaidorage hangba matamda Rosni na kamna mahakna hipligaida phamangi hek mamangda kinagumba ama lepami mahak oiraboi ningduda kaurubani adubo phamungduda khangpai silamlaga adumuk mangkri haidai maduda Ramesh to soilawi imung sida natraga mangonda kainoma tawri haibasti khanglei khudak asida amaiba ama kausi
hainari aduga Radhakantasu khara chingnaba leibana machanupa ahalsu haudoktuna makhoi animak amaiba koba chakri aduga imung sidana Ramesh mataima athoiba amadi Rosni puna leiri Rosni kapna leiriba adu Dibyana konsenbiduna thembiri aduga angang oiriba athoibadi tingak yengduna leiri hek asamna leiraba matungda Rosni kapadi tokli adubu makoi uhum onsinaduna wari sanarai matam aduda Rameshna gari yadringai thengnarakiba kaya ama phibam khudimakto amati sithadana tamli adubu yamna ngaklibadi Dibyagi maming palakpa asini Dibya sumame banado chop yungli karino matang asida mahakbo kanana kaidobagi thiraktuino khalli adubu wakhal lama phangdraba wafam amadi oiri somdana Radhakanta do Roshan ki gari maringda tunglaga asamna machanupa ahal asida wahudori aina sune hainingba khara kuirabani imung ase chahaidaba chinjak ta hoidaba thabak kaya tawri aduna aki akhang senaglibani loinana choba nangi imungso amukta lai khurum thoksi ipadi chor ama iseng sengde ko yengsi babu ado inawi se hanamukta tawkhisi Wari asum sana gari thobani lambi duso ziba panba amata leiti Radhakanta so ahal oirabani ahal haibasi maktabo kaya ki gandi igaliba haibabu naha oiriba kaya asini adana sumaram oiraga Radhakanta gari so thausadana gari maning asida tongli adubu leitharakpa thabalgi mangalni yeibada hauji Radhakanta na uri madudi makhoi anina gari thoriba asigi mami asida Radhakanta ki hek matungda amuba ama paiduna inarakli madu ubada akibi yadi khalladuna hena waba tarani khanglaba Radhakanta na machanu babu kidana baba ongda asamna herei hai ibungo gari do kitang kana tho yumlomda lehoriba mayamdo tofung khangmaroi asamna Roshan gari do speed krankhali aduga mahakti mami adu uba nati mami asina tanarik leba asiso amaiba adugi mayum yoba nangdanaba yetlibani adubu Radhakanta na haibagi matung inna maikai asongi khira magul leba amaiba adugi thongalda gari adu thausalai matam adura yumbu adusto tumduna leiriba miyoi adusto mamit adu phat pangthorei amaiba adu matin kut yot tharduna phabungdagi tapna kumtharei aduga thongjilamda tholai lakliba mapa macha aniduso chumangduda leptuna amaiba adu kauge hek tawbaga amaiba adu thongdo fat hangdoraktuna tholai madu ubada makhoi anido ingangai kari tanasigi athingbasida Radhakanta na oja ai oja gi nakta kuirabani gi mamangda nongmala ambaduni ningsingbati thoktre ado kamdause ba ha oja yargadi haujima aigi yumda amukta lakbidaba yadi imung ado aruba phibamda lehore ha kaidore haibano oja sumdobani nupi angang kai kari no urida pangphada bakhan hore upai amata leitri amukta lakbiyuba amaiba ado munna ngehakting khallaba tungda tumduna leiriba imungdagi mahaki nupi adubu kokthokduna maduda amaiba aduna chirol khara tawramlaga ingit oina chalase hairei maduda makhoiso harauduna amaiba adubu gari aduda makhoi hum puna tungduna lakli somda Rosni do susu tawduna kapadi leplabaso ongduna leiri athoibaso angangnina amuk phamungda changduda tumtharkri aduga Dibyana Rosni bu thembiri adubu Ramesh do chumnasum phamlambadagi makokta ngauri tawrei kaidawrabana ahing tumdabana ra khallingai mamit adusu maseng marang sumsum tawrei maduso mamai mamito noi duna yengi adubu maseng marang tawramadagi mamito musim khiduna karimata ukhidri matam adar Ramesh machindagi ai kaino matawre ai misikemda udre asi haina phere hairamlaga leimaida haithakri madudar Rosni di lawaida makut hapli Dibya sumananu pabu kaidawrabano haiduna gyan tanana balakni adubu upai leite mikop asida blapseng aduso phat khat apalaga mai mutkri nupi anisi thakatpana thalli
Koilau lauduna mai adu thananaba sem sai aduga Rosni na hairakpagi matung ina Divya makut aduna koima maduna table da leiriba lem adu fathale angakpani haujita taduna lehauba Ramesh adu ka asida leiramdri Rosni amadi Divya mamit adu laukthokna duna mundi yengi yamna ngakna madudagi makoi anina Ramesh bu kouba haurai adubu imung asidagi de sokong khumlaktri matam asida makoi ani pakhatpa thukatpa akiba pumnamakna thankri Rosni di phamungdagi kumthagi tawi adabu Divyana khami aduga Divyana tapna hairai nang angang siga yingam ai kada da legi haina koithithigi asi haina hairai adabu Rosni na di hoiso haidi maiso haidi adabu wakhaldadi amuksu khudong thiba nangadra khanna leihanningi aduga amuksu Ramesh pu kadai da leibu no haina thianingi adabu Divya adwaida leiramba tos ama lauduna ka adudagi tapna thokri Rosni su phamungduda tumliba athoiba bu tapna pangkhalaga phamung asida lengdana phamduna leiri koilei leiduna so yengli lambidadi Radhakanta amadi Roshana wari pu maliri maduda amaiba adu sukhradi gyan tari adabu changal iba tam thiraba thawai asidi kadaidagi kamdauba thawai no khangba ngamdribana wari asi mapung phadri aduge hena ngaklibadi lambi aduda lakma matamda jat jat ki matau kayane thengnarakliba ahanbada lambi mapan aduda huinau amakhak mapang kainarabumda kapna khongduna leirami madu ubda Rosando gari adu khamgi tawi adubu amaiba aduna gari khamba yade thengkrani haidana gari adu adumak thawali matam aduda Rosande saubu chaurobani aduga amuksto matang isa sadana yamna sonba manba nupa amakhakna gari ado amukta khambiyo haiduna lambida leirami madudasu amaibaduna khamandri adubu Rosande masidasu hena nungaitaba amadi sauningbasu phauroklibani adubu Radhakanta nasu masi pumnamakse khanglaktuna machanupa aduda asumna hairai Radhakanta na ibungo tawgodaba thabakto tungoi naramlaga tawroidaba thabak tawba haunadiko afaba thabak ama tawnanaba hotnabada yekhai thingai haibase thoraklabani aduga amana Saitan haibase chaklon ani pubani amana yamna phaba manba aduga amana yamna fataba matam adada Rosando haifeti khalli karino haina aduba bab tarakli aduga amukso tungdagi amaiba aduna asamna hairai hojikti akhoina thengnadoise phatraba thawai amani aduna madubu thengnaba phatraba thawai kaya nane aikhoida ayat apan mayam ama pirakadaban saklon chama lauduna wahisi hek haibaga Rosan adu tu khyok sungai ngasai lamida thengnarakkiba sing adu asengba amata natti makoida ayat pan pirini haiba bab tari aduga side glass aduda yenglubadaso tunglomda kiraba saong sabangi thawai kaya ama mamito langtruk langduna lep duna lehobada uri ngihaktang amukso khalli asuk yamna saukalaba matam asida kadaidagi butno haina aduba amukso khalai light ten sanaba hai heiba miga pullabanina makoina uba thengnaba kayado uribani haina adudagi thawna amaga loinana yum tamna lai adubu leika yoksilakpadadi mai loina mutuna leramli madu ubada amaiba asidi khangli khara tamthiba satiba amani haibasi thongal yona sangsilakpadadi imungdo pungmamamli Rosando gari khamlaga hobe imungda changlakpada tanjani samdana Divyado tos adu tawduna lakpada makhol ama tai haiduna changlakpadadi sanamahi ka aduda Ramesh do mamay aduna kasinda onsinduna masado thak nuknaga leirami madu ubada Divyado tapna Ramesh kauduna changsali adabu Ramesh di thak adumak nituna lei Divya sormapi khangtapta holai aduga Ramesh na asumna leiri ngai asida kamtawbano karino khangninga khongthang ado ama ani tamna thangjali aduga makut aduna tapna Ramesh pu chingthokadabagi tawi adabu mahakhe manak yorumdai adaida thak ninglamba Ramesh ado chaplevkri aduga nupi amagi khonjalda kaigino aigi nang aigi nakta changai sidi asi hairakpa matamdadi Divya koktagi ton phawatu chungkhiba galoina na masa adu chingkhaibugumna niklei aduga mahakna
ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁꯇꯨ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯊꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯤ ꯔꯣꯁꯅꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯡ ꯃꯁꯥꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯔꯣꯁꯟ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯕ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅꯤ ꯀꯤꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯆꯥꯎ ꯃꯃꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯨꯔꯨꯞ ꯀꯨꯔꯨꯞ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯁꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯔꯣꯁꯟ ꯔꯥꯃꯦꯁꯄꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯩ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯍꯧꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯏ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯔꯆꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯨꯔꯤ ꯃꯨꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯔꯆꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗꯤ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯛꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯃꯦꯁꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯏꯟꯊꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯩ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5 ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯃꯀꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯔꯥꯙꯥꯀꯥꯟꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ
Dibyana lay sharingay mapalamda larik tamba chatlammi. Maduda Manipur machani haiba tangkhul ningol amakak maga puna leminarami. Tangkhul nupi adu kitang abnormal oibana. Dibyana mahakpur roommate oibanina kupna senabi. Physically mating yamna pangbirami. Matamduda tangkhul nupi aduna aduki matik penjarami. Anama matamda tangkhul nupi asina Dibyagi manaktada laygidabagi tawri. Asumna makoy anisi best of the best haibagi maongda best friend oiki. Hi ama animu layminiragpadadi Dibyado nupi adubu tapna hainarakti. Maramdi nupi adu wakal mapung fatabana maram oiraga pangsawda sawi. Maram laytana chakri ningay tawba aduga wamen tana ngangnaba yaraktaba. Adubu Dibyadi hena matha sarei maramdi wakal chanaragtabna matam ayambada tension layrakpa stress layrakpa kaya asina adum oinamak hekta tarayna lapthokpadi ngamdi aduna maram oiraga upay thirakpada nupi adubu mahakna themjinnaraga lapthoknanaba haibagi wakal silai adubu masi tangkhul ningol asinadi karimta khangbanati mahakti amukso angang machadongna pangleida layri mataw asuna Dibyana sumasung upay thirekpada ka hongdok lagi khalai matam aduda nupi asisu chingnaraduna wakal lana khanba haurai amukso makoi ani khana chainaba thorai adubo Dibyanadi masi pumnamakse mahaki haising baduna natrabadi yarare khaladuna oidaba wakiya kya haijanki maru oina yumda tholak ani nongma soidana punsi imanabidi aigi punsigi kauroi nongmadi soidan nakhoi yumda lakani haiba wahai kaya asna nupi asigi mabukning wakhalbu pungsum sumthaki asana tapna Dibyana themlaba matungda ka adudagi mahak ka atopada hongdokki adubu madu hek hongdorakpadagi nupi aduga pau phaunaba yaba lambi punamak Dibyana thingjilami haujik Dibya wakhal yamna yangli achoba arumba postak amakak thangthabagumna tawri adubu singmi ningol asinadi karamba matamda mahaki manakta mahaki marup tubo laktuino khanbada ahing kaya tumsalaktri matam khuding pakhatpa kappa pangsawda sawba tawragli anaba matamda Dibyabu kadayda leibano haiduda mirai bak aduda koisha chatuna thiri adubu phangba kuba leitre matamdudagi tapna nupi asi warauba pendaba kaya yomsalakli madugi mathakta achoba namthak ama tawbiramle khalakpadagi Dibyabu yamna tukutchari adumakti namthak adugi laman khungge asumna khalli singduna ngairakibani asumna best friend amadagi word enemy oikiba haibada oiri adubu masipumna makse Dibyanadi khangbanati loinana masigi matung asidagi ningol asina mataw kairamna hauji Dibyagi yum asida asiba thawai ama oina laklibano yetlibano haibasi khangbangamdri mataw asuna Dibya photo adu puduna chenthurakle aduga mapan aduda mahakki matam amagi marup adubu kauduna koilaw lawrai matam aduda ngasai Rosan ge mathabakta netuna leramba thawai adu nokmi tawduna mangkri Rosan por sor phungatlobagi yamna wana hotnaduna gyandi tari uthakta leiriba manawnupa adubu yamna wana lautharaga aduga manawnupa adubu pamkhatuna yumda amuk halakli adubu yum asigi sumang asi tawramliba asidi angakpani Dibya kapna law duna leiri aduga amaiba aduga Radhakantuga so shumak aduda punna leiri imungdadi Rosni amadi athoiba khakle hauribani adubu sumang asigi akoibada hauriba ensang napi amadi mahai maro haipal lepan pumba adu lengli mapam khuding hongduna makoida kihalli amuksu Dibyagi matungda sasa chongthori aduga amukso phatphat mangki adubu amaiba asinadi mahaki haijaba mahi tawrokpa matamdadi akoiba asida aki akhang kayatana hena kihalakpa haurakli Rosanso manaw nupado Rosni sinaramlaga thorei mahakna thorakpa asidadi Dibyagi haksangda masing thingamdaba amuba thawai amana thomjindana phawjing tawduna leiramdi aduga amaiba asina mamito chejet ushindana mahaki mantra adu kana thiri
Akan manungset amada humlunbanina Radhakantasu mamay mamit ado fazana pangba ngamdana amayba adugi manakta tamna tamna changsali adubu dibyadi kapalaw batawduna laymayda khuda kunduna yamna wana chaina khangli madu yengba ngamdraduna Rosan adu chinsilakpani adubu akanba sawum aduna humlakpadagi Rosan mafam adudagi paithoraklaga yumgi phaklangde kanna yaisankri maduda mahaki makhongna matekri Rosan yamna wana anaba adu khangduna mahak kanna lauduna leiri adubo amayba adugi mahi aduna kamalakpadagi amayba aduna mami ado khangpang pangthoraklaga makut ado tingthorakpada ngasai meki koipai pairamba jingmi ningol adugi thawai adu sableptuna mamangda ngarang duna thorakli matik mayai kaman kibana hauze mahake mamangda thoraklabasu amayba asigi akoibada ngarang duna tapna chatli amayba adu sumantra sol laduna kamthokpada thawai adu hena nungai bagum phat mang sanaduna leiri aduba dibya yamna wana hogalaklaga photo adu paiduna nupi aduba kauri ita nangi marup ay sida leiri ay kinakta changloo wasi hairakpadagi amuba thawai adu mangkri aduga khanghoduna dibya gi matungda tapna tholei aduga dibya bu tapna konsinkri matam aduda dibya mamai mamitu musin muba chingli ngakta yongkli aduga sorso thatki gadabagi maongda tawrei adubu makuta pairiba photo adudi sejet paisinduna suru noirei yamna wana hotnaduna khonjal khara tablakna asamna dibyana thawai aduda hai sidagidi nang aingondagi lamna chatkro wai si hairiga makuta pairiba photo adu langthorei madu amaibaduna taplauna khunduna amaibagi pizida yepliba market adu chukhatlaktuda mai thananaba hunare matam aduda mai hoba makhai sauraba thawai adu amaibadu tamda paisilai dibyabu thadoklamlaga adubu panak yoba nangdringai mai jubana hankibade photo adu chakpa khazi haurakpada musinmu ba thawai asi mai brang hauraktuna mai brang karaktuna mai chakli tawba haurai aduga kapalawba khongba tawraktuna ahangma malangda koipai pairi maduda makhoi mayamgi mitmang aduda ahangma malang asida mataw karamna chingmi ningol asina laikhitabano haibado urai masa matamta ningamdaba warauba pendaba kayana mahaki ka manungda kerosene haijinduna mai tharaga sijabani madu ngehak uramlaba matungda swai launa mangkri matam aduda makhong sekli Rosan adu mahaki nupi leimaida tariba adugi manakta chikli amayba amasung rada kandasu tawriba phibam asida mathwai kharadi safari Ramesh amasu Rosni su gya laktuna mapana thuratli mahai lawba khongba makol tai haiduna laikai gi ahal laman khresu mafam asida changai mataw asamna thokriba kaya asigi aja puja chawna tawduna awa anadagi kanbinaba ishorda nijarami madugi matungdagi imung asi karisu thoidokpa tawduna nungaina lenkhirami matang asida wari asi loijari wari asi pathokchaba matamna soikilan kiba yawrabusu mayamna ngakpiyo haijari